King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Anak ning Dios, mipaligayan ya, at ing Dios, mipaligayan ya kapamilatan na. Ing keyang kamatayan at pamanyubling mebie, paligayan na kayu naman sana, at ing mapamakalulu nang lugud mantabe sang parati kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting kagatpanapunan mititipun tamu king bale da di Brother Nato David and family, ban pagmasusyan ing ritu ning pamandakit king Kordero, Jesucristo a midaun anting sakripisyu ban mikabus ya ing yatu. Kaniting pinandit, midaun tamung mitmung kapasalamatan king Ibpa, uling peralan ne ing Anak na, ban miligtas tamu. Para karing sablang pinandit a pigtaksilan taya ing Ginu at lingad taya, mitmung kababan tamung aduan ing kapatawaran king Dios. Ginung Jesus, ika ing minutus kekaming mamatawad king metung at metung bayu kami lumapit king kekang altar. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, king krus ikang menyawad pakalulu para karing makasalanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing menabilin king kekang kapulungan, king kasuyuan ning pamakisut. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, inyang kasulu na no king tauling apunan ding keyang alagad, tinatag ne iti para kapilan man ing metung a makakabus a kapigaganakan, inggil king keyang kamatayan. Dinaun ne keka ing sarili na, ban anting korderong malinis at matampang ain ning ganap a kapurian keka. Pabanalan mu rening kekang talasuyu, lalu na rening David family, king pangasese ra kaniti muring banal a misteryo, ban ding sablang tau king mabilug a yatu, miyaslagan la king metung a kasalpantayanan a bukluran no ning metung mung lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, melingasngas ya pilubluban i Jesus at nganang migtapat, Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu. Mipaglalawe la ring alagad at e ra balu nung ninu ing amanwa na. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan nang dili karing alagad na. Sinilyalan neng Simon Pedro at ngana, Ikutang mu na mu kaya nung ninu ing amanwa na. Inya linapit ya kang Jesus at kitang na, Ginu, ninu pu ing amanuan yu? Pekibat nang Jesus, Isoso ke ing tinape at ing dinan ku kaniti yapin ita. At inyang asoso na ning tinape, inabut ne kang Judas, ing anak nang Simon Iscariote. Inyang atanggap na nang Judas ing tinape, linub ya keya i Satanas. Nganang Jesus, Daptan mu nang agad-agad ing sukat mung daptan. Dapot alang makibalu metung man karing kasulu na nung bakit sinabi na iti. Uling i Judas ing talaingat karing salapi ra, ating mimisip king pasalwan neng Jesus karing kailangan da para king fiesta, o parinan na lang limus ding pakakalulu. Inyang apangan na neng Judas ing tinape, agad neng meko, bengi na kanita. nganang Jesus, kalako nang Judas. Ngeni, mipaligayan ne ing Anak ning Tau, at king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios. Nung king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman paligayan ne agad ing Anak ning Tau. Anak ku, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Panintunan yu ku, dapot sasabian ku kekayu ngeni, itang sasabian ku karing Judio, e kayu makapunta king pupuntalan ku. Nganang kinutang Simon Pedro, Ginu, nu ka munta? Mekibat ya i Jesus, e ka makatuki ngeni kanaku ketang puntalan ku, oneng kaybat makatuki ka. Mekibat ya. Nganang pasibayung kinutang Pedro, Ginu, obat e ku makatuki keka? Idame ku ing bie ku para keka. Nganang pasibayung kinutang Pedro. Nganang mekibat Jesus, idame mu ing bie mu kanaku? Ing katutuan sasabian ku keka, alingad mu na kung makatatlu bayu ya tulauk ing tatsu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu, makuyad mu pung pamigunam, ing pung kekatamung kapagmasusyan ngeni, yapin pu ing pamandakit king Kordero, pablasang ume tayang pagmasusyan, ing misa na ning tauling apunan. Nanu ya ini? Ini pung tauling apunan meganap ya keta pung kafiesta na ning amanuan tamung pamaglagpus or the Passover, ne pu. Nung lawen me ing matuang tipan, ing Passover o ing pamaglagpus yapin pu itang panaun a mikasalut king karelang balen. Dapot, inutus na ning Ginu king makamate lang metung biserung tupa, at itang daya na ikuskus ya keni pung pasbul na ning karelang pibale-bale. At potang dumalan ya ing Ginu para ketang kayang pamaglagpus, nya inaus deng pamaglagpus, nung atin yang daya ning kordero, lampasan ne. Ing sabian, e ya miparusan. Nune lakwas ya pang mipanwanan. Kaya kaluguran kung kapatad, ini pung pamandalo na kekatamu ning kekatamung kordero, metung yang maragul a grasya. Ngarapin pu at ing bali-balita, mekapagmarites ku, migmilagru ne kanu keni, ngara. Milai yata ing kordero, milai ka. Atin lang daramdaman, pero migit pa kanta, yapin ing kanwanan, yapin ing grasya, yapin ing bendisyun, ipagkalub na ning Apung Ginu king bale nga iti at karening familia na ning David family. O ining kekatamung panalangin, king ing kekatamung kordero, tinggap ne ning pibale-bale iti. Pero migit pa kanyan, yapin pu ing kekatamung tatanggapan kaybat na niti, yapin ing potang makiagum ta king misa, yapin pu bayu ta makinabang nanung sasabian ning pari, o ine, nyo ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Itamu ngan mayayaus tamu. Dapot atin tamung pakibat, nanu ing pakibat tamu? Ginu, e ku karapat-dapat tanggap keka, dapot tigkas me ing amanu mu't kumayap na ku. E tamu ngan karapat-dapat king lugud na ning Dios. E tamu ngan pu pangaintuliran ing grasya na ning Apung Ginu. Pero e pu makasalale kekatamu. Nune makasalale ya king Apung Ginu. Ing Apung Ginu a mitmu king lugud. Ing Apung Ginu a mitmu king pakalulu. Ing Apung Ginu a mitmu king grasya na, e na pu pagkait ini uling kaluguran na katang talaga. O ini pu ing kekatamung pagmasusyan kaniting kagatpanapunan, nung makananung sana, magkapilit tamu, wa, e tamu karapat-dapat, pero sana gawan tamung kabawasan ing e tamu pangakarapat-dapat. Ing buri nang sabian, magkapilit tamu king kayapan, agyang neng kai kakakapus tamu. Agyang magkapilit tamu king ganaka, agyang neng kai magkulang tamu. Magkapilit tamu pu king kekatamung dapat king pamanyaup karing aliwa, agyang neng kai tamu mismu kapus tamu. Anya pin asabi ta kayang e tamu karapat-dapat. Pero king grasya na, king lugud na, king pakalulu na, matatanggap tamu ngan keya. Ngeni pung yatad da ne ing Kordero pasibayu king parokya, pagmasusyanan ne man ning mas maragul a familia. Kaybat da reng David family, ngeni naman king mas maragul a familia na ning balayan na ning Dios. At sana, nung makananu nong pepakabsi king grasya na, king pamanatili na ning Kordero keting pibale-bale yu, makanyan la naman mikatmuan king grasya at kanwanan ing mabilug a balayan ning Dios, a ume magmasusi king Kordero ning Dios, a tanggap keya, bista man e ta karapat-dapat, sapat na ing grasya na at ing lugud na, ban maging metung tamu mung kawan kang Kristo. Amen. Kaniting aldo, nung nu atagpuan taya ing tune Kordero, ing Ginung Jesucristo, manalangin tamu ban maging tapat tamu keya, nung makananung meging tapat ya ing Ginu kekatamu. Ngatangan pung manalangin. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Dakal kekami, Ginu, kalupa nong Judas, pagpalit da ka naman king ditak a kualtang pilak o material a pibandian. Saupan mu kaming akit at pakamalan ing tune ulaga ning kekatamung pamiugnayan. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Dakal kekami, Ginu, kalupa da ring aliwa mung disipulu, e mi la intindian ring kekang sasabian, uling pane mi lang pipilinan isara ring balugbug da ring kekaming pusu at pilubluban. Saupan mu kami mibuklat kareting mipnung kayapan. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Dakal kekami, Ginu, neng milalako na ing kekeng kapanayan, pupulayi kami naman at tatakas kapamilatan ning pamagpakamate king sarili. Ibuklat mu ring sarili mi, ban tanggapan mi ing alang sawang daun ning lugud mu para kekami. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Dakal kekami, Ginu, e ke pane maging tapat keka. Mabiasa kami naman sanang tupad at maging tapat karing pangaku ming gingkas keka. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. O Dios a tapat kekami, salamat king sakripisyu mu para kekami. Nung e kami meging tune kordero, ala kami namang bie. Ikaming tau, mabiasa ke sanang kalupa mu manatiling tapat, lulugud, at alang panenayang kapalit. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ausan ko pu ngeni ring familia keni ngarap para king pamamendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Duku ko pu. Mayupaya at alang anggang Dios, malambis ming Ibpa, kapilan man e ra katutuknang magkalub karing kekaming pamangailangan. Ipagpa mu ing kekang bendisyun at regalu ning kekang grasya, ban pabanalan iting kekang malukang tuknangan at bendisyunan mu ing balang miyembru da reting familia na ning David family, ban keta maging tapat la karing karelang kekang kautusan. Maging malugud la king binyag, balang metung, makasadyang magsakripisyu kalupa ning gewa mu, at maging tanda no ning kekang pangmaypa keti king yatu. Kalupa da ri Jesus, Maria at Jose, Angga na king dasnan da ring anak mu ing kekang kayarian karin banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing bendisyun para king larawan ning Kordero ning Dios. Ing Ginu manatili, ing Ginu ya ing kekatamung talasaup. A mengawa king banua't labuad. Manalangin tamu. Ginu, maragul ing lugud mu kekaming tau, e mu ing lelangan mu kami king tildu mung panaun. Tiburan me pa ing Anak mung pakamalan i Jesus ban king lasa na't kamatayan king krus, akua meng aligtas ing tau king gapus ning kasalanan at kamatayan. Karing amanung inapse na, dirinan meng sala ing taung maglakbe keti king yatu. Matula me sanang bendisyunan at pabanalan ing ting rebultu ning tune Kordero, ing larawan ning sakrifisyu ning pakamalan mung Anak. Parati na sanang paganaka kekami ing lugud mung e kukupas para kekaming kapatad na. Maging karapat-dapat ke sana king lugud nang alang kayanti. Mabiasa ke sanang maging tapat nang talatuki, angga king miras kami king kekang kayarian. A nung nu na kami panayan, iti yang aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Den pung familia, mag-forward kong pasibayu. Ken pung gulut da reng apostol. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu pu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Dios, Ibpang mapamakalulu, a minye alimbawa kekayu tungkul king lugud king kapamilatan ning pamailasan ning Anak nang bugtung, ipagkalub na sanang mitmung kalam a lub ing keyang bendisyun king kekong kasuyuan king Dios at king kaparang tau. Amen. Ngening sasalpantayanan yu ing aligtasan yu ing king alang anggang kamatayan, king kapamilatan ning kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, kamtan yu sa keya ing kalam ning bie alang angga. Amen. Agpang king pamakitulad yu keya, king alimbawang binye na dikil king kapakumbaban, miyagum kayu naman sana king ligaya ning keyang pangasubling mebie. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kambe da ding memalen ning Jerusalem, ipasyag taya i Jesus bilang kekatamung Ginu, ing tune Kordero ning Dios, at tukyan taya at iyatad kabang daralit tamu ing keyang kapurian. Legion of Mary, Couples for Christ, Greeters and Collectors. Anti mu rin pu kang Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Carmelita Canlas, Cardel Nakpil, Jesma Banting, and Mr. and Mrs. Alex Pineda. Special intentions, the Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo and Juliet Malig Pineda. Quick recovery ng Carmelita Salunga. Ading kaladwa dari Enaro Mamukud, death anniversary, Remia Malig, 27th death anniversary, Flaviana Napalit, 9 days, George Elegores, 40 days. Ading kaladwa ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josefino, Renato, Ruben, Bernardo, Marvin, Corazon, Raymundo, Donato, Salvador, Juanita, Segundina, Javier. Kaniting misa ning Apunan ning Ginu, umpisan tala ring atlung pekabanal diling aldo kilub ning pabanua, Triduo ning Paskua. Ing pamaylasa, kamatayan, pangakutkut, ampong pangasubling mie bie ning Ginu. Kaniting misa ning Apunan ning Ginu, ing mumunang estasyun king keyang dalan ning krus, ganakan taya ing ritung makapauna at pegumpisan ning pamigaganaka king pamagdaun nang sarili, pauli ning lugud na kekatamu. Iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Iti ing daya ku a mibubu para kekayu. Daptan yu iti antimong kapigaganakan kanaku. Keti la naman gaganakan ing kautusan ning lugud, mandatum, anya ausan tayang Maundy Thursday. Mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kayung liguran. Ing ritu ning pamanos bitis, waga ning pamanupad karing kautusan ning lugud. Ing Ginu ya mismu ing babie alimbawa, daptan yu ing depatan ku, ikayu man sukat kayung papanos bitis, metung at metung. Ngana wari, magpakumbaba kayung sumuyu, magmasabal, magmalasakit karing kapara yung tau. Anting metung a familia, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, atyu kami keti makatipun ban makisulu king pamangan a sidya ning bugtung Anak mu, ban nang ipakilala ing lugud na kekami. Pigkalub ne iti kekami, inyang ume na nang idaun ing bie na king krus. At inutus na kekaming pagmasusyan mi ya, antimong bayu ampon alang anggang sakripisyu. Ipanigapu mi king kaniting Eukaristia, atuklasan mi ing kaganapan na ning lugud ampon bie. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu sinabi na kari Moises at Aaron karin Egipto, Ing bulan a iti ya ing ituring yung mumunang dili karing bulan ning banua yu. Sabian yu king kabilugan a balen ning Israel, king kapulung aldo ning bulan a iti, ing balang metung karing pamilya yu, kumayang metung a biserung tupa king kawan na. Metung biserung tupa para king pibale-bale na. Nung ing pamilya tutu yang malati para gisanan neng kanan, ing pamilyang iti sukat yang makiabe king pamilyang malapit dili king pibale-bale na. Agpang king paintulut na ning bilang da ring taung mangan kaniti. Pakibalak yu itang agyu nang kanan ning sikakatau. King pamamili yu king metung a animal, kailangan metung yang animal a alang dungis. Lalaki ya at pabanua pamu tua. Malyari yang mayakua iti karing tupa o kaya karing kambing. Sesen yu la reti angga king ka-14 nang aldo ning bulan. King aldo a ita ing kabilugan a pamitipun ning balen ning Israel, pate na la reti potang ume nang mitakup ing silim. Kuanan ing aliwa king daya ra at ikaskas yu karing mingatbang amba, at king babo ring pasbul ding bale a nung nu ya mapangan. King benging ita, kanan yu ing karni nang dinerang king api, kanan yu kambe ning tinape a pepagalsa, at kambe ring mangapait a gule. Makanyan yeng kanan, makabigkis kayu awakan, makasulud kayung sandalyas at magtalan tungkud. Pamiraplan yeng kanan, metung yang parangal king pamaglagpus ning Ginu. King benging ita, lumibut ku king kabilugan a labuad ning Egipto, at paten ku la ring sablang pangane king labuad ning Egipto, maging karing tau, maging karing animal. At ipagka ku ing parusa karing sablang dios ning Egipto. Aku ing Ginu. Ing daya yang maging palatandanan karing pibale-bale a tutuknangan yu, potang akit ku ing daya, lagpusan da kayu, at akabyusan yu ing mapanyirang salut, potang parusan ke ing labuad ning Egipto. Ing aldo iti aldo yang e yu sukat makalingwan, at sukat yeng pagmasusyan, antimong fiestang parangal king Ginu. Karing sablang dayi kaybat yu, maging metung yang aldo kapagmasusyan. Iti metung yang kautusan a sukat mipairal kabang-kaba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing kalis ning kanwanan a kekaming bibindisyunan, metung yang makisanmetung king daya nang Kristo. Idalit taya. Nanu ing ayablas ku king Ginu para king sablang kayap a depatan na kanaku? Idaun kami ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Ing kamatayan ding tapat kaya binang maulaga king Ginu. Ginu, aku ing alipan mu. Alipan mu ku, uling i indu ku, alipan mi ya naman. Keka idaun kami ing sakripisyu ning kapasalamatan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Lumakad ku king arapan ning Ginu, king labuad da ring mabie. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karing Corinto. Kapatad, pablasang ing tinggap ku king Ginu at binye ku naman kekayu anti keni. King ing Ginung Jesus, kanita mu ring benging mipanganyaya ya, dinamput yang tinape, at pepasalamatan ne ing Dios, at pemirasu ne at nganang sinabi, "Iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at nganang sinabi, "Ing kalis a iti, ya ing bayung tipan a mipatibayan king daya ku. Balang ukdung minum kayu kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Uli nita, balang ukdung mangan kayu kaniting tinape, at minum kayu kaniting kalis, ipapasiag yu ing kamatayan ning Ginu angga king panyatang na." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bispera na kanita ning fiesta ning Paskua, at i Jesus balu na king miras na ing oras ning pamaglako na king yatung iti at munta ne king Ibpa. Liguran na la kapilan man ding keya keti king yatu, at ngeni liguran na la angga king wakas. Kabang kasulu na lang Jesus ding alagad king apunan, ing diablo ikua na nang atanam king pusu nang Judas Iscariote, anak nang Simon, ing pamanganiaya keya. Balu nang Jesus king ing Ibpa penibala na ing sabla karing keyang gamat, at king iya ibat ya king Dios, at ngeni magbalik ne king Dios. Inya meko ya king luklukan na, likas ne ing tunika na, kinangwa yang tualya, saka ne bebat king awakan na. Kaybat mitugtug yang danum king metung a palanggana, saka na la pigmulan inos a bitis ding alagad na. Pinulis da la king tualyang makakabat king awakan na. Miras ya kang Simon Pedro at iti ngana keya, "Ginu, ika ing manos karing bitis ku?" I Jesus nganang mekibat keya, "Ing gagawan ku e mu balu king pinandit a iti. Dapot bandang tauli, atalastas mu rin." Kapilan man, nganang Pedro, "E ku malyaring wasan ding bitis ku." Jesus ngana keya, "Nung e ra ka wasan a bitis, e ka mikadake kanaku." "Nung makanyan, Ginu," nganang Simon Pedro, "e mu ring bitis ku, nune pati na gamat ku ampon buntuk ku wasan mu." Jesus ngana, "Ing mendilu na, e ne kailangan wasan, subali karing bitis na. Uling malinis ne kabilugan a katawan. Ikayu malinis na kayu, dapot e ikayu ngan." Balu na nung ninu ing manganyaya keya, inya sinabi na, "Dapot e ikayu ngan, malinis na kayu." Inyang aus da na la ngan bitis at pasibayu sinulud ing tunika na, migbalik ya king luklukan na king lamesa. "Aintindian yu ing depatan ku kekayu?" nganang sinabi. "Ikayu, ausan yu kung Talaturu ampong Ginu. At ustu ing sasabian yu, uling aku makanyan ku pin. Nung aku a Ginu ampon Talaturu, inos ku la ring bitis yu, ikayu man, sukat kayung mipapanos bitis, metung at metung. Aku, dininan da kayung alimbawa, ban keta ikayu man tularan yu ing depatan ku kekayu." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekongan. Amis ya ku pu. Ali yu ku man e, mangasanting la reng paring migmisa nyang ala ku. Anya pin siguru e yu ku amis ngana pin. Pero atsu tana pu ngeni king Huwebes Santo ngana pin pu ning kekatamung pamagmula, mandatu ya ini, there's a mandate na kailangan tayang pagmasusyan. Ing hapunan, ing tauling hapunan at ing pamanos bitis. Siguru pu, keraklan kekatamu, aranasan ta na ini, mamangan ta ngan keng restaurant, ne? Pero neng kai pu, potang mangan ka keng restaurant, piglutu ra na ka, kaybat kanita sinerve da na ka, potang kai pinandit, datang na, daran, daran, dan, dan, ngana ne pu. "Happy birthday to you," ngana. Pagkanta ra ka pa, detang ating miglutu, detang waiter, ne pu. Neng kai atin talagang restaurant a makanta ya ing nature na. E wari atin lang ausan the singing cooks and waiters, ngana. Potang mengan ka, pinandit, daratang no reng kombanchero, kombanchero, ne pu. Saka no mamagkanta kanitang, "I'm on the top of the world looking," ngana. Mamagkanta neng makanyan. Kaba naman mung mamangan ka, medyu mikakagana ka pin naman, uling ating mag-entertain keka. Balu, miparing mataba, ko masigla. Miras ne Boracay. Ne? Pota nyang misan, mamangan kami, kasala-salese ming mamangan. Pinandit datang la retang tanananan tan tan, ngana, tananan tan tan. Aro, Ginu ku, babai lang teterak ne pu. Nyang lumapit la kekami, o kulang namu, ala no susulud e. Pin, anyang linapit la, tikpang ku reng mata ku, ngaku, "Ah!" Akakit ko pa mu rin. Bibiru ku mu. So, kaluguran kung kapatad, neng kai kabang mamangan ka, ating added attraction ngana, kanta ka lakwas gumanang mangan. Balu yu pu, mekiapus la rin, mekiapus la mu king Apung Ginu. Kasi kening ebanghelyu dimdam taya pung malino, kaba kanung mamangan la, tinalakad ya. At kaybat, bebatan na ing sarili na, mitugtug yang danum keng palangga na, at kaybat inos no bitis. Daig ne pa ing kakanta, daig ne pa ing teterak ne pu, nune, binye na itang pekamalalam diling kasuyuan. Kaluguran kung kapatad, neng kai mangapaisip tamu, itamu ngan, atin tamu ngan sigurung Last Supper kareng kekatang pibale-bale. Akit mu karin, ya na ing e gana-ganang migsilbi, ya na ing e gana-ganang migsadya, ya pa mu rin ing mismung kakanan at pamangan anyang sabian nang, "O ining tinape, kanan ye anting kapigaganakan kanaku, ya ining kanakung katawan," ngana, "O ining kanakung daya, yaku mismu ing kakanan yu." Nung lawen me pu, this will be ngana pin ning ebanghelyo, at i Jesus balu na king miras na ing oras ning pamaglako na. Potang ing metung a tau ume neng mako o kaya mate, e wari, ibie mu na ngan ing e gana-gana, kaya pagsilbian mu ne. At ya ing kekang pamatulan, paligayan at pasayan. Kagnaka ku pu anyang ima ku, medyu masakit ne, atin ke pung Sunday family day. Anung nukarin balang Sunday, datang la ngan pu reng kapatad. O neng yaku, siyempre, aryan ku pa ing obligasyun ku keng parokya, aku pu mismu ing papapakinabang kaya. O neng anyang dasan ke, late kung bagya, uling dakal ku schedule keng parokya. Bakit ku la kumpletu la keng kuartu, atin pung magmasahe keng bitis na, atin pung manimu kaya, atin pung mamulbus kaya, at ila ngan, maliligalig la ngan at sisilbian de ngan ima ku. Siyempre, kaybat na ita, mamaglako ngan. Kasi, ing paring mataba na. Pa-communion ku ne. Anyang papag-communion ke pu, biniru ke. Ngaku, bagya mu kapad ne, ngaku. Tsaka ya pu aili-aili. Masaya ya't matula ya uling pagsilbian de reng taung kaluguran na. Pero ngeni pu, baliktad. Ya na mismu ing mamamate, pero ya pa mu rin ing magsilbi karing keyang alagad. Ya pa mu rin pu ing magkalub kasuyuan karela. Anya pin mangapamulala ka e, tauli na nyang apunan. Nung ika pu tauli mu nyang apunan, ninung kumbiran mu? Kumbiran me pu ing taksel. Kumbiran me pu itang maglingad. Kumbiran me pu itang maglakwan keka. Kumbiran me pu itang maklakabuntuk e na kaintindian kapilan man. Dendeng kumbiran mu. Mekad kumbiran mu retang malapit keka. Detang makabie saya at tula keka, ale? Pero ing Ginung Jesus, oreni pa mu rin ding makabie tula at saya kaya, ding kayang alagad. E na bali agyang pagtaksilan na ku. Pinandit, ya pin ining gampanan mi, deng alagad, ne pu, wa sana pa mu rin bitis, agyang pang lingad mu ku, agyang pang lakwan mu ku, agyang pang e mu ku aintindian, wasan da ka pa mu rin bitis, at makisulu ku pa mu rin keka. Manibat pu nandin bilang-bilang nan ku no reng alagad. Bilang nan yu no mu pu. Ne. Ala ne ing metung ne. Nune minta. Balu ta na kanyan nung ninu ya. Ali, ali, bibiru ku pu. Joke mu pu. Joke mu ne pu. Pero kumpletu la pa mu rin agyang itang magtaksil kaya, atsu ya pa mu rin, mekisulu ya kaya, mekiagum ya pa mu rin kaya, mekiabe ya pa mu rin kaya. Kasi pu, ing pamanos bitis, anti na mung sasabian, tatanggapan da ka magumpisa babo angga lalam. Kasi pu, neng kaisung maglulugud tamu. Potang alimbawa, balsin ta ka, na ing mumuna mung sabian, "Ay, kalagu na nita," nga mu. "Ay, kasanting na nita," nga mu, ale. Dandit, magbaba ya pa, "Ay, kaseksi na nita," nga mu. Mababa ya pa, "Ay, kalagu, kamacho na nita," nga mu, ne pu. O rende nga akakit tamu potang mumuna kang lulugud. Atin na kekayu linugud, "Ay, kaluguran ke yan, kasi atin yang alipung abitis," nga mu. "Kaluguran ke yan," nga mu, "kasi atin yang eksema kareng taliri nang bitis," nga mu. Ala, ne pu. Atin kekayu para luguran me, lawen me bitis. Ali. O yan ing papasyag na ning Apung Ginu kekatamu. Liguran na la, magumpisa babo angga lalam. Buring sabian, the totality of the person. Agyang pang panasakitan mu ku. Agyang pang ikang magtaksil kanaku, mitatua kanaku, maglakwan kanaku, e mintindi kanaku, kayabe ko pa mu rin keti. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Ngana ning Ginu kening Ebanghelyo, ngeni e yu aintindian ing daraptan ku. Pero bandang tauli mu rin, akwa yung aintindian, ngana. Daptan yu ing depatan ku kekayu. Bakit? Kasi pu kanu, to learn something, you have to experience it first. Para kanu abalu me at agawa me ing metung a bage, kailangan aranasan me pa, ne pu. Mengari alimbawa, kareng miyayaliwa tang gagawan. Anya pin atin ka pang apprenticeship e, ne? Linub ka keng metung kumpanya, palto ra pa keka makananu deng gagawan, angga potang tauli, ika mismu balu mu neng gawan. Practice teaching kareng mestra, ke wari? Palto ra pa keka makananu tuturu. Kaybat, ika mismu makaturu na ka. Kareng pung doktor ampong nurse keng medical field. Akalingwan ku na itang term karin, potang, nanu ing aus kanta? O, mag-intern ka pa, internship, pale. Potang maka-intern ka, palto ra keka, nung makananu meng gagawan, makananu yang panigobran ing metung a pasyente. Kaluguran kung kapatad, you have to experience it first for you to learn it. O yan ing gewa na ning Ginu. Peparanas na pa kareng kayang alagad. At anyang aranasan da na, balu da na, aintindian da na, miras na king pusu ra, king ing balang metung karela, talasuyu ne ning metung at metung. Anya pin ngana, nya ikayu sukat kayung mipapanos bitis. O yan ing daraptan ning Ginu kekatamu, luluguran na katamu mang sababo angga lalam. Yang pang atin kang eksema ngana, yang atin ka pang alipunga keng bitis, tanggapan at luguran na ka pa murin ning Apung Ginu. At agkat na ka pa king dulang na, agyang pang neng kai, mangaina ka kasalpantayanan. Agyang pang neng kai, medyu matalote na ka marap kareng mialiwang hamon ning bie. Agyang pang neng kai, pagtaksilan taya ing Apung Ginu. Agyang neng kai maralas, lilingad taya ing Apung Ginu. Kumbiradu ta pa murin king keyang lamesa. Karin, e na ka itabi, e na ka suatan, e na ka pabarokan, nune karin, pakanan na ka, pakabsian na ka, pasiknangan na ka. O yan ing daralan na ning apunan na ning Ginu, ing keyang pamamie king keyang sarili, bilang ing tinape at ing alak, ing keyang katawan, ing keyang daya, yang tune magpakabsi king balang metung kekatamu nung makananu na lang minunang pepakabsian ding alagad na, at itamu ngan sana, numabang tamu king grasya at kanuanan na ning kabsi a pagkalub na king keyang dulang. Amen. Ngeni pu maganap ing pamanuas bitis kareng kekatamung apostoles. Kakaluguran, mitmung kababan tamung manalangin ngeni para karing kekatamung pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. Ing kekatang pakibat karing balang kayaduanan, Ginu, mikakalugud kami sana, antimo nung makananu mu kaming liguran. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para kareng sablang Kristiano, mananu na sana ing lugud da king metung at metung, maging mayayakit yang tanda ning mabie nang pangatsu Kristo keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang pari, parati la sanang manatiling tapat king karelang makaparing kasuyuan at makaapostol a pamagmalasakit king sabla rang dapat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, pagmalasakitan da sanang apawi ing danup a makamate milyun-milyun tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para kekatamu ngang makatipun keti ngeni, maralas ampong karapat-dapat tamu sanang makirake king bangketi ning Ginu, kambe ring pasalamat a pusu, ban kanita pasublian na katamung mie king taluing aldo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Aduan tamu ngeni ing sarili tamung kapagnasan. O Ginu, pepakit mu ing ganap a lugud para kekami. Apakiapusan mi sana ing alimbawa mu king pamaglugud mi keka, ampon king pamaglugud mi king metung at metung. Antimo nung makananu mu kaming liguran. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king ikatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a maganakang Ibpa mi, gawan mu kaming karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Balang oras daraun mi iting sakripisyu, magaganap ing obra ning kaligtasan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya ing tune ampon alang anggang pari, a miyayain king alang kapupusan a daun. Dinaun nang mumuna ing sarili na keka antimong ain a makakabus, at penabili na kaming miyain kaniti king pamigaganaka keya. Ban kanita, nung mamangan kami king tinape ning bie, king banal a pamisulung iti, malyari mi yang apamalita ing kamatayan na angga king panyatang na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan kakanta. King kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, pagparalampu mi, palukub ampon pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti, Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya nang bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu, ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang ka, king kekang ligaya. Angga na king datang ka, king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kaladua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king panimanman ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, palabungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispu mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mu, talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memunna keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud at mapamakalulung Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapagabus mi, Jesucristo. At ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na at ngeni sasabian na kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun pamayapan ampon bilugan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Dapat a espiritual king pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka magit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning nening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipantulut kapilan man ing mikawani ku keka kapilan man. Amen. Manalangin tamu. O Dios, lubus mayupaya, tatanggap kaming panibayung bie king pamangan a pigkalub na kekami keti sulip ning Anak mu. Akamtan mi sana ing ganap a kasngawan king pamisulu-sulung yampang mu kekami king anak mung kayarian. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. cernui et anticum documentum novo cedat ritui. Praestet fides supplementum sensum defectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio. Salus, honor, virtus quoque sit et benedictio. Procidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen.